Toro ya batswadi ke e gatakile. Ba re tše di sa kopanego ke dithaba, ka le lengwe di tlo kopana ene tša thaba. Le ge pelo ya ka e sa hwetše khutšo e phela e baba, go na le lerumo a le fetše go ntlhaba, ke a tšhaba ba fentše mašhaba. Ba e apere kobo ya thuto, nna ge ke gopola ya ka toro ke a swaba. Ba re mosadi ke tšhwene o lewa mabogo, nna wa ka mmage ke mo lebelela ke rothiša megogo. Nna wa ka mma ke mo segiša ka batho le bahloi ba itia matsogo. Mma o sampha lerato ene go ya ka nna nkabe a ntlhapha matsogo, a ntšhupa kosina ke boela morago. Toro ya batswadi ke e gatakile, bohloko pelong ya ka bo ka se tsoge bo fedile le ge a re di fetile. Ba rile ge ba tsena dikholetšheng, batswadi wa ka motswadi a tsena ntlo le swiswi ka lebaka laka. Ba rile ge ba apara diphurafura kobo ya thuto sana marena, ba phetha mabaka. Nna ka apara kobo ya kahlolo ka leba ntlo le swiswi ka swabiša batswadi baka. Ke rothiša dikeledi ge ke gopola toro, ke ra toro ya ka yeo e fetogilego maaka.